Ay icewwel lebḥer-iw ilu. Ay icewwel lebḥer-iw ilu. Kul ass ad ttṛaǧuɣ nnuba-w ad d-ḥlelli. Leɛyub deg-sen ttɛummuɣ, leɛyub deg-sen. Ass-agi d ass aseṭṭaf, yeɣli-d igenni fell-aɣ. Tamazɣa yečča-tt zzɛaf, times tzehher deg-neɣ. D Lwennas ur nettwaṭṭaf ay yexnunsen gar-aneɣ. D Lwennas ur nettwaṭṭaf ay yexnunsen gar-aneɣ. Ass-agi fell-aɣ d ass amcum, adrar n Ǧerǧer yuɣwas. Lewḥuc ay gezzmen aksum s wuzzal ay Wiḥ tamman, wiḥ tamman, ad s-d-iɣli wehdum. Wiḥ tamman ad isuḍ wehdum, gar-aneɣ ad iddem Lwennas. Gar-aneɣ ad iddem Lwennas. Awal, ad aɣ-iṣebber usefru, a widen issefsayen uzzal, ma ɣ-yekkes wul-d unerfu, ay akken d-nsuɣ mazal, urrif yugi ad aɣ-yebru, ay akken d-nsuɣ mazal, urrif yugi ad aɣ-yebru. Tanemmirt. Kamal. Tanemmirt a Rabaḥ. Kamal, Si Ɛmur, à toi l'honneur. Azul fell-awen dinna irkelli. Azul a Rabaḥ, azul a Farid, azul fell-awen dinna. Ana kan dayagi, ha? Maɛlic. Un style actit, d ajdid, yettgerriz akk lecɣal. Un très bon musicien, un très bon artiste. Nessaram-ak tasfift-agi ad tessufɣeḍ akka, ma nessaram ad tṛeyusi bien. Nekkini ḥemmleɣ aṭas. J'espère, mon ami, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Rabaḥ. Tazwara, mselxir akk fell-awen, azul akk fell-awen dinna. Et merci pour l'invitation. Ad tsellem mliḥ a Rabaḥ. Ad nsel, ad nsel, très bien. Nekk, acu ara k-d-iniɣ, awal tekfiḍ-t-id bac ad d-nemmeslay ɣef Lwennas, ilaqen ahat des semaines neɣ des mois, voire des années. Imi yesɛeb cwiya fell-i lḥal akken ad d-hedreɣ deffir Muḥ Smaɛil, Xazem Saɛid, keččini, a Rabaḥ, akked Lutis, Ḥamid, et cetera. Yewɛer bac ad d-mmeslayeɣ deffir-sen, axaṭer nihni i d-iddren yid-s, nihni i iɛacen yid-s. D acu, ma sɛiɣ lḥaǧa ad t-id-iniɣ ɣef Lwennas, Lwennas ssneɣ-t amek i t-ssnen akk yimdanen deg At Dwala, mmi-s n taddart. Ssneɣ-t à peu près quand j'avais 8 ans. Lliɣ qqareɣ di primaire di Teɣzert. Rabeḥ Lutis imeslay-d ɣef terbaɛt Iǧerbuben-agi. Nekk sliɣ-as déjà ar Ccix Yidir, imi ak-d-illa Muḥ Yidir Nebhi, d ccix-iw n tṛumit di Teɣzert, u mazal-it ar ass-agi din i yettɛici di Teɣzert, seg wasmi d-iruḥ si Tewrirt, yuɣal ar Tewrirt, nekkes-asen-t-id, netta ixeddem abonjo. Donc Lwennas yettruḥu-d ar dinna ɣur-s souvent, xaṭer yezdeɣ dinna di lakul, di berraken i ǧǧan Iṛumyen d'ailleurs, ttsehiren dinna, u nekkni nettruḥu, nettwali akkagi Lwennas, imaren, bien sûr, ur ɣ-issin ara d imecṭaḥ i nella, neɣ d 8 ans. Umbeɛd, quelques années après, nekcem ar dinna, le collège Iboud, anda telliḍ, a Rabeḥ Ḥamidi, d ccix-iw les maths pendant 2 années. Yella, effectivement, Dda Ɛumar, d netta i ɣ-d-yessewwayen di tkuzint, di la cantine, d netta d cuisinier dinna. Donc, yezdeɣ juste dans l'enceinte même du collège. Et Lwennas, effectivement, yettruḥu-d ar dinna. Mais nekkni, enfin, nekkini s timmad-iw, la génération n yimir-nni, ur d-newwi ara s lexbar d acu-t lɛebd-agi. Yekfa-yak-d Ḥamid Maɛṭub awal, yenna-yak, il était différent des autres. Wagi, dès le départ, on avait compris belli que Lwennas, il n'était pas comme les autres. Il avait, amek ad d-tiniḍ, un look, il s'est fait déjà un look, ama d nnwaḍer-is, ama d isebbaḍen-is, ama d les boutons, ama d amanṭul-ines aberkan, mi ara d-iruḥ s la tenue-agi n lɛesker, mi ara d-iruḥ, ad twaliḍ ḥafi, plusieurs fois twaliḍ ḥafi dinna di Larebɛa. Donc, il était un peu particulier, d'où le nom-agi n rebelle, mais d'après fehmeɣ. Et comme din i yezdeɣ, effectivement, tenniḍ-d ɣef Nna Ɛelǧiya akked Dda Ɛumar, fell-as yeɛfu Rebbi, Nna Ɛelǧiya, yesseɣzef Rebbi di leɛmer, yettili dinna. Mais nettwali-t un peu bizarrement, axaṭer ileḥḥu aṭas akked des gens rejetés dans la société. Cfiɣ, mara twaliḍ akked Lkabran, mara twaliḍ akked Ḥmed Gemmas, mara d-yawi, mara twaliḍ izzuɣer-d Mario, isem-is, mmi-s-nni Zubida, isem-is, Saɛid. Yettawi-d akk lhan akk yid-s, yettak-asen akk ameṣruf, yettaḍsa-ten akk, yettḥennig-iten akk, nitni umsen akk. Donc, on s'est dit, lɛebd-agi, il doit être quelque part dérangé. En tout cas, am akken i d-yenna Ḥamid, il n'était pas normal du tout. Mi newweḍ ar lycée, mi newweḍ ar lycée, di lycée i yessen isem-iw. C'est au lycée i yeẓra isem-iw Kamal, i nettemlili, yessawel-iyi-d s yisem-iw. Ayɣer? Axaṭer mi wwḍeɣ ar lycée, j'avais un ami dinna au lycée. Mi nekcem au lycée, je me suis tissé une amitié d tameqqrant. D'ailleurs, ur tezmireḍ ara ad twaliḍ Kamal Si Ɛmur anda ulac Merzuq Laṭari, c'est pas possible. Ur ẓriɣ ara Merzuq ma d-isemḥas. Neɣ ad twaliḍ Merzuq, ur tezmireḍ, Merzuq ẓriɣ ma d-isel, axaṭer ad d-immekti. Di lweqt-nni, ulac Kamal Si Ɛmur mebla Merzuq Laṭari, ulac Merzuq Laṭari mebla Kamal Si Ɛmur. On était vraiment comme des frères, akken i neqqar deg yiwet la classe, deg yiwen ukersi nettɣima. Voilà, on a partagé des moments, ama de scolarité au lycée, ama di lmusiqa. Il y avait aussi un ami, Lwennas di lweqt-nni, ttsellimeɣ fell-as ma yella ad d-isel i tedwilt-agi, d win Ḥasan, Ḥasan Laudi. Ḥasan Laudi, d lemleḥ yid-s. Ata wamek j'ai tissé une amitié par la suite, enfin, je peux pas, l'amitié, mačči amek tella d Muḥ Smaɛil neɣ d Xazem Saïd, c'est beaucoup plus un respect d'un grand frère. Xaṭer Lwennas, avant tout, mi nella nekkni meẓẓiyit, il était un grand frère, c'est un protecteur. Asmi i nxeddem lmusiqa dinna, Merzuq Laṭari, illa Ɛebderreḥman Halit, ẓriɣ mazal-it yid-neɣ, Ɛebderreḥman, nexleq-d un petit groupe akk dinna, akk akkenni, donc il y avait Ɛebderreḥman, il y avait Merzuq, il y avait gma-s qui nous a rejoint par la suite, Salem, et il y avait aussi Mumuḥ Buḥanik, ttsellim fell-as aṭas, c'est lui i yettceyyixen, nettalmad dinna di l'UNJA, i yewwi-t Dwala, ar Sisad, Hanad, ttsellimeɣ fell-as aṭas. I dinna, yettruḥu ɣer Tewrirt akk warrac-agi, yettili Kamal Rwifat, Ḥamid Lɛeǧǧaǧ, Ḥasan Laoudi, beaucoup plus, axaṭer ayɣer cfiɣ mliḥ ɣef Ḥasan Laoudi, parce que ar baba-s i nettɣima deg foyer. Ma d-yas Lwennas, surtout di Remḍan tameddit, nettsehhir dinna deg foyer, enfin, ma d-nniḍ foyer, au fait, d lqahwa. Dinna deffir tmezgida, anda i yella zik udispensaire-nni, neɣ acu yellan akken dinna, la salle de soins, ur ẓriɣ ma mazal-itt. Voilà amek j'ai tissé l'amitié. Et amek i d-qqaren, amek i d-yenna Rabaḥ Lutis, neɣ Ḥamid, neɣ Muḥ Smaɛil, justement, nekki les souvenirs que je garde akked Lwennas, c'est des souvenirs d'anecdotes, d akkagi yesseḍsayen, d ṣṣeḥ, d tiqulhatin beaucoup plus. Cfiɣ ma d-neffeɣ akkagi dinna zik di lkullaj, dinna di Larebɛa, yettawi-d mara d Mario, ad d-iruḥ, ad d-yawi dinna s ṭumubil, lweqt-nni yettnahar, tinna s uctut i tḥuzan akken isem-is, la Santana-nni rouge. Ad twaḍ Mario ar zdat, mara d-yawi yiwen qqaren-as Ḥamid. Ḥamid-nni yiwen ugayar akken cfiɣ fell-as. Et ce qu'il faisait, ad s-yini i Ḥamid, ruḥ kerrec wadi, ad k-fkeɣ alefrak. Ruḥ selmed tadi, ad k-fkeɣ alefrak. Winna tellement yeččur akken, donc nettagad-it, nreggel, nettsuɣu, et Lwennas yettmettat si teḍsa, alamma yeɣli si teḍsa. Tout ça, c'est des souvenirs que je garde n Meɛṭub. Umbeɛd, asmi yuɣal Merzuq Laɛṭari, ixeddem-as le bonzo, donc il repère-it comme quoi c'est un bon bonzoniste. Umbeɛd, quelques mois après, yewwi Ferḥat Madden, Ferḥat ixdem ar yid-neɣ lycée. Lweqt-nni ixeddem, il était en formation de menuiserie ébéniste, waqila, menuiserie. Mais il a vécu un petit peu, enfin, avec les lycéens, même s'il n'était pas lycéen. Et yewwi-ten. Et ben, par là, c'est comme ça que ttruḥuɣ s axxam n Lwennas, ttedduɣ yid-sen, voilà, lweqt-nni ttasen-d, sɛan akk lpulitik, Ǧamal Zenati, Sadeq Aqrur, Karim Yefṣaḥ, akk ttafen-iyi-d dinna deg uxxam yid-sen, bon. Voilà les souvenirs, amek i ssneɣ Lwennas. Donc, c'est pas un ami am Muḥ Smaɛil, am Ḥamid, am Saɛid, mais on s'est connus, voilà. Je garde un très bon souvenir de Abderrahmane Halit, ma yeqqar, yesɛa un don musical scientifique, je peux en témoigner. Merzuq Laɛṭari, toujours, ma yella d-isel, ad s-d-mmektiɣ yiwet teqsiṭ. Yiwwas, xedmen-d un groupe, ulac-nni Tewrirt. Donc, wid illa Ferḥat Madden, illa Merzuq Laɛṭari, illa le chanteur-nni Kamal Rwifad, ttsellimeɣ fell-as mliḥ. Donc, netturegistré dans un studio di Tizi Uzzu, nekk ttedduɣ yid-sen. Umbeɛd yiwwas, asmi d-wwḍen ad miksin, Lwennas imir-nni yeffeɣ-d si l'hôpital, s tɛekkzin i ileḥḥu, teṣbeḥ l'heure du midi waqila. Yusa-d, yessawel-as Merzuq, yenna-as ad d-truḥeḍ, ad tesleḍ acu ara nxeddem. Lweqt-nni, il y avait même des chansons akken xedment n tilwa, am Yelli-s n taddart-iw, akked une chanson, d'ailleurs, lliɣ cennuɣ-tt yiwen lweqt aṭas, nsen, anda akken i s-yeqqar, ma mmuteɣ yis-m ad nedheɣ, ma yi-ddmen ar tenṭelt-iw. C'était des chansons i yexdem imir-nni Ferḥat Merzuq akked Kamal Rwifad. Umbeɛd mi d-ikcem Lwennas, akken yehlek, akken souffrant, akken s tɛekkzin, yeṭṭef-as-d afus-is, iṣubb-d des escaliers-nni, anda yella le studio-nni lweqt-nni de la cité 5 juillet, à Rachid. Yesla quelques notes kan de la chanson, yenna-yas i Rachid ḥbes. Yenna-yas, le piano, il est fou. C'est un truc de fou. Et pourtant, umbeɛd, asmi meqqreɣ tura, peut-être qqar-as yesɛa une oreille absolue. L'oreille absolue-agi, soit on est avec, soit c'est pas quelque chose qu'on peut acquérir. Nettlal-d yis, llan wid yesɛan l'oreille absolue naturellement. Je pense Lwennas tura, fehmeɣ, il avait l'oreille absolue. Et donc, yessefhem-as-d i Merzuq akked warrac-nni, yessefhem-asen amek il était fou dans la tonalité, le clavier, win i ixedmen clavier lweqt-nni. Ɣer isem-is, mais yettwassen aṭas akked Malika Dumran d'ailleurs, voilà. Ixdem-as i Malika Dumran. Et voilà, et umbeɛd Rachid, bab n studio-nni, yenna-as a Lwennas, ilaq ad truḥeḍ yiwwas ad teskerseḍ dagi un album, bac ad ixdem Meɛṭub dinna, yettwassen studio-ines. Yenna-as, voilà, yenna-as, amek ara xedmeɣ dagi, s tqelɛet-in avec, nniɣ, yeɛni, teḍsa, u ccɣel yuɣ ad yeḍs. Yenna-as, apyanu tfaqeḍ ara, il faut ad ruḥeɣ xedmeɣ dagi, c'est-à-dire, tu n'es pas compétent, mais s uqeṣṣer, vraiment, parce que myussanen akked Rachid Kander. Mais toujours, Lwennas, pour nous, en tout cas pour moi, je pense Marzouk peut en témoigner, nettwali-t d amdan qui est un peu en décalage, un peu déphasé ɣef wiyaḍ, mais jamais neẓra belli que c'est un grand chanteur connu. Ccɣel, on n'a pas pensé, nekkini personnellement, je ne savais pas l'ampleur qu'il avait di berra. Asmi ɣriɣ terminale, ṣubbeɣ-d ar Polyvalent, donc di Polyvalent, mlaleɣ arrac n Wat Wagnun, mlaleɣ arrac, Polyvalent, c'était vraiment toute la wilaya qqaren dinna. Et c'est là que j'ai compris Lwennas d acu-t. Llan, surtout arrac-agi n Wat Wagnun, At Yiraten, irkelli, ccɣel ttcehhiden yes. Et umbeɛd, ça m'a un peu interpellé. Nniɣ-as, peut-être il y a des choses de Lwennas que j'ai ratées. Umbeɛd, bon, nekfa leqraya, mkul yiwen anda iruḥ, Ɛebderreḥman iruḥ à l'architecture, je parle de Halit, bien sûr. Fa ad hedreɣ ɣef wigad yellan dinna beaucoup plus, bac ad nesmekti cwiya. Marzouk Laɛtari kif kif, nekkini ruḥeɣ sur Alger, ainsi de suite. Umbeɛd, de plus, tteffɣeɣ si Bni Dwala, xaṭer il faut savoir, imir-nni, même trisiti taddart ur nesɛi ara, donc, un peu Facebook-agi, neɣ l'internet, mačči am tura l'information circule. Imir-nni, tikkel-waṭri deg At Dwala, jamais neffeɣ syenna. Et du coup, donc, di Alger, donc c'est autre chose daɣen. Même les Algérois ssnen Meɛṭub. Heddren fell-as, ccɣel steɛṛfen yes quand même, surtout Leqbayel. Et c'est là que j'ai commencé à me poser des questions. Asmi meqqreɣ cwiya, donc j'ai fini mes études, à l'armée, et cetera, c'est encore pire di l'armée. Mbeɛd dinna qqareɣ-as, qu'est-ce que, d acu tura, mačči d win akken nessen, mačči d win akken d-yettruḥun ḥafi, s la tenue n lɛesker, ukelli, neɣ yettawi-d Mario, neɣ yettawi-d wihin. Je me suis mis à, surtout dagi di Fransa, je me suis mis à comprendre le phénomène de Meɛṭub. Xaṭer, umbeɛd yuɣal, c'est un phénomène, c'est pas un artiste. Amek c'est un phénomène, c'est-à-dire, il est devenu l'idole. L'idole, ccɣel Elvis Presley zik di zzman-is, neɣ Michael, neɣ, c'est-à-dire, imdanen, même llebsa, ttrusun am Lwennas. Asmi wten Lwennas, mi akken i t-ḥuzan, senqsen-as 5 centimètres seg uḍar-is, yesɛa yiwen usebbaḍ meqqer ɣef wayeḍ di le talon, yesḥiḍil, llan des gens sḥiḍilen, c'est-à-dire sḥiḍilen rien que bac ad cabin ɣur-s. Donc, qqareɣ-as, wagi kan, c'est un phénomène, zemreɣ ad s-nsemmi la Matoubmania. C'est un truc comme ça. Il est devenu vraiment une idole de la jeunesse. Umbeɛd, asmi kmaṣaɣ ttnadiɣ akked imeddukal, akka Meqqran Cemmim, wid i t-id-usren, hedreɣ akked Barudi, artistiquement, d Ɛlawa, Behluli, d Lhacmi, Allah yerḥmu, d Rabeḥ Xalfa, parce que ass-agi, ils sont tous des amis. Ḥekkun-iyi-d musicalement comment il travaille. Et ça me confirme, il avait un don musical de naissance. Ɛebderreḥman, nekk jamais yeɣra lmusiqa, d ṣṣeḥ yeɣra Meɛṭub lmusiqa. Ama mi ara yebɣu lḥaǧa, analyse-itt akken i k-yehwa, ad tafeḍ la mesure-nni, neɣ l'harmonie-nni, neɣ le bridge-nni i yebɣa ad d-yini s uqemmuc, il est juste sur le plan solfège, sur le plan musical, même classique d'ailleurs. Umbeɛd ttnadiɣ d acu les thèmes i semḥaseɣ, ttɛawadeɣ i les chansons n Lwennas. Ufiɣ d ṣṣeḥ tamaziɣt, elle revient tout le temps, le plan, ce qu'on appelle l'identité linguistique neɣ culturelle. Mais Meɛṭub, ma semḥaseɣ, ttɛawadeɣ, ttwaliɣ akk les thèmes i yettraiti, eh ben, yiwen le thème i yettraiti toute sa carrière. Le thème i yettraiti, peut-être que Loutis va être d'accord avec Abderrahmane surtout. Le thème i yettraiti, Lwennas, il a mené un seul combat contre les injustices. Les injustices sur toutes ses formes. Les injustices, par exemple, des droits de la femme. D ayen i iɛac netta personnellement. Am akka i k-d-yenna, yenna-d Ḥamid-nsen, yenna-ak belli yessufri aṭas Lwennas. Yessufri dès sa naissance, il était rebelle déjà à la naissance, ce n'était pas anodin. Baba-s yella ara di tmurt, yella dagi di Annemasse, enfin dagi à l'est de la France, à la frontière suisse. Aṭas les décennies i ur yekcim ara ar tmurt, il y avait beaucoup d'années i yesɛedda dagi. Donc, ass-agi, tout le monde sait qu'il a des enfants, qu'il a une autre famille. Et Lwennas, il a considéré ça comme une injustice par rapport à sa maman. Et dans tous ses textes, il le disait. Et icennu aṭas, aṭas i yeǧɛlen, d'ailleurs, à l'époque déjà, Meɛṭub, mmi-s n Bumjahed, Meɛṭub baba-s yemmut, et cetera. Or que non, mais les chansons i yettɣenni, elles interpellent une souffrance antérieure d'adolescent. D'ailleurs, urar n tlawin zik, qqaren-ak Meɛṭub, amek i s-qqarent, Meɛṭub Lwennas icennun ɣef yemma-s. D ṣṣeḥ, il défendait beaucoup sa maman, mais à travers des chansons qu'il composait pour libérer la souffrance de la femme. Donc, il a libéré un petit peu la souffrance de la femme. Yeɣna daɣen i tasertit, neɣ la politique, toujours sur tasertit injuste. Netta, il combattait les injustices. Am akka i k-d-yenna Ḥamid, ileḥḥu droit, ass-agi ad k-id-icekkeṛ ma telliḍ droit, mais lukan ad teffɣeḍ ubrid, ad k-id-tekki. Ma asmi ad d-tuɣaleḍ s abrid, ad k-id-icekkeṛ. C'est comme ça que Lwennas, aṭas ur t-nefhim ara. Je suis d'accord avec Ḥamid deg wayen d-yenna. Et c'est comme ça, même di tayri. Di tayri, toutes ces chansons, et la quasi-totalité presque, c'est des injustices d'amour qu'il a subies. Ama personnel-ines, netta xaṭer nehḍer-d aṭas, Ǧamila Mula, neɣ madame, enfin, ex-épouse Meɛṭub, fell-as yeɛfu Rebbi, elle a joué un rôle déterminant, déterminant sur la force artistique, sur la force psychologique et sur la force humaine, c'est-à-dire physique, Lwennas. Lwennas mi yeɣli ad d-yekker, parce que yesɛa une histoire et quelque chose à prouver aussi i Ǧamila. Xaṭer Ǧamila, dagi tella, asmi tella jeune, syagi i tt-yewwi, c'est une immigrée, enfin, dagi tɛac, syagi i tt-yewwi ar tmurt, tɛac yid-s. Donc, il voulait lui démontrer que Ǧamila ne s'est pas trompée d'homme. Mais Lwennas, il avait ses défauts. Am akka i k-d-yenna Rabaḥ, ixeddem tixendas seg wasmi yella meẓẓi. Il avait ses défauts. Et ces défauts-là, yecna-tent. Et il s'est responsabilisé. Yeqqar-ak, yeqqar-as, rwel skud teǧǧuǧgeḍ, yeqqar-as aṭas imeslayen belli yella wanda ɣelṭeɣ. Parce que il avait compris comme quoi il fait subir aux autres, en l'occurrence à Jamila, une certaine injustice d'amour neɣ familiale. Et là, am akka, donc, ad tafeḍ, par exemple, di isem-is tinna akkenni, Awrifuṛ, Ɛebderreḥman yezɛef cwiya. Awrifuṛ, anda i s-iqqar akken aql-i dduriɣ leɛnaya-k, ini-as, voilà, ccɣel, ad xedmeɣ fell-ak, efk-iyi kan ddeɛwa lxir. C'est une forme aussi d'injustice, d'injustice sociale, de catégorie sociale. On va pas s'étaler sur ce sujet, mais en tout cas, il l'avait dit, il n'avait sans aucune gêne. Lwennas anda i iwala l'injustice, il le chante. Même di tmeɣriwin tuɣac i ixeddem n ccḍeḥ. Par exemple, ad neṭṭef amedya, par exemple, tin akken s-iqqar akken, xas ulac baba-k, ḥseb-it am akken yella. Aṭas i n ccḍeḥ. Xas ulac baba, chanson-nni, ad tafeḍ, c'est une forme d'injustice. C'est-à-dire, agujil, win ur nesɛi ara baba-s neɣ win ixuṣṣen, il avait le droit ad ixdem tameɣra am netta am wiyaḍ. Ainsi de suite. C'est toute sa carrière, que ce soit deg umezruy, que ce soit deg yidles, soit, comment on appelle, amek i d-nniɣ, di l'amour, neɣ di politique, neɣ di les engagements, peu importe, même religieux. Même religieux, il avait compris qu'il y avait une forme d'injustice, d'injustice par rapport à la femme, d'injustice par rapport à sa marabout, d'injustice par rapport à ceci, par rapport à cela. Et il le disait. Et c'est quelqu'un qui prenait toujours ses responsabilités. C'est quelqu'un, asmi, Matoub, bien sûr, c'est un athée. Mais yeqqar-ak-id, yeqqar-ak, xas medden ad s-inin jehleɣ, c'est-à-dire, j'assume ce que je dis, peu importe ce que vous pensez de moi. Yeqqar-as, xas medden ad s-inin jehleɣ, yewweḍ-d wass ad k-ssufɣeɣ, ad k-nfuɣ seg wallaɣ-iw. Si temẓi-w yis-k i ttamneɣ. Ça veut dire, yekker-d dans un milieu naturellement croyant. Si temẓi-w yis-k i ttamneɣ, mi gulleɣ yes-k ur ḥenteɣ, voilà, mbeɛd aṭas i ṣebreɣ, fecleɣ, voilà. Donc, il s'assumait, il pensait que Dieu, enfin, Dieu en tout cas, était quelque part injuste. Voilà, avec lui en tout cas. Yekkes-as-d dderya, yekkes-as ṣṣeḥḥa, et beaucoup de choses. Donc, ma teṭṭfeḍ la carrière n Lwennas, le cheval de bataille qu'il a mis devant lui, c'est combattre toutes les injustices. Et cette injustice-là, yufa-tt di l'histoire aussi, Ɛebban Remḍan, Si Ṛezwi t-xenqen, aṭas, aṭas n tezlatin, les injustices-nni, kkiɣ-d si Micli, f Ayt Ḥmed, ruḥeɣ ɣer Lmizan, enfin, chanson-nni i s-yeqqar akk. Tout ça, tout ça, c'est une sorte d'injustice, injustice, il faut combattre. Et Lwennas, sa force, ayɣer i ɣ-irbeḥ, ayɣer nettru fell-as ass-a, ayɣer ur nezmir ara ad nemmeslay ass-agi? Parce que aql-aɣ nettwaxneq di rrwaḥ-is, am akka i d-yenna, 22 ans ayagi mazal nettwaxneq. Axaṭer xas akken ad ɣ-iṣubb le moral, mais di les chansons-ines, ikeffu-tt toujours avec un grain d'espoir. On retrouve un espoir. Il y a toujours une... Allô? Il y avait toujours cette touche d'espoir. Et l'espoir, c'est ce qui fait vivre. Et Lwennas, il avait compris ça. Kamal. Allô? Kamal. Oui, Rabeḥ, ak-d-selleɣ. Merci pour ce témoignage. Awal amseffer Beẓrur, lukan ad nekcem, ya Rodi, ad xedmen les colloques, l'université Tizi Ouzou, ad xedmen des colloques ɣef Lwennas, ya, awal nekfa-t-id, tzemreḍ ad thedreḍ aseggas, tzemreḍ ad thedreḍ, mais juste akkagi tura, puisque iruḥ lḥal ciṭaḥ. Donc, keččini ad txedmeḍ ciṭaḥ ihi, donc ciṭaḥ n taɣect. Wallah, ki ulac agiṭar, ulac acemma. Ihi, maɛlic, ad tt-id-awiɣ deg umur-ik. Voilà, di xaṭer-nneɣ, voilà. Eh ben, merci a Rabaḥ, merci a Farid, merci Kamal Ḥarani, merci akk wigad yellan akk dinna, sslam akk, ça m'a fait plaisir, ssneɣ aqcic-nni, Bat Yidru, i d-yewwin abonjour-agi, sla yis hedren-iyi-d, ur nemyussan ara, mais ça fait plaisir, ass-agi nemlal, walaɣ-t amek iga. Fell-ak, mazal ur tumin ara. Yettaḍsa wudem-iw ay ass, ɛuhdeɣ-kem ur d-uɣaleɣ. Mi iwala tisya-k yettru, d amɣar ay yuɣal ass-a. Udem-ik yeggumma ad t-yettu, deg-s ass-a teɣza ṣṣifat, aḥbib d Ɛumar. Udem-iw ay ass, ɛuhdeɣ-kem ur d-uɣaleɣ. Ur seg iɣeblan, i temzal leḥzen ikcem-aɣ. Ddunit i d aɣ-yebḍan, ur nezmir i lsan-nneɣ. Ay aḥbib ɛzizen, abrid-ik akk walaɣ. Ruḥ a Lwennas ɛzizen, abrid-ik akk walaɣ. Ay akal ḥader ṣṣifa, ṣṣifa n weḥbib d Ɛumar. Taḍsa udem-iw ay ass, ɛuhdeɣ-kem ur d-uɣaleɣ. Yemma-k ur teṣbir fell-ak, mazal ur tuɣil ara. Ma d nekk ul-iw isemḥen, deg-s ass-a teɣza ccama. Baba-k yettgalla yes-m, si ccedda yebded ṣṣifa. Baba-k yettgalla yes-m, si ccedda yebded ṣṣifa. Ay akal ḥader ṣṣifa, ṣṣifa n Lwennas d Ɛumar. Ma taḍsa udem-iw ay ass, ɛuhdeɣ-kem ur d-uɣaleɣ. Mi iwala yettru, d amɣar ay yuɣal ass-a. Udem-ik yeggumma ad t-yettu, deg-s ass-a teɣza ccama. Ul-is yebɣa ad yessefru, ṭṭifen terna ccekwa. Ul-is yebɣa ad yessefru, ɣef yiṭij terna ccekwa. Ay akal ḥader ṣṣifa, ṣṣifa n weḥbib d Ɛumar. Taḍsa udem-iw ay ass, ɛuhdeɣ-kem ur d-uɣaleɣ. Ay akal ḥader ṣṣifa, ṣṣifa n Lwennas d Ɛumar. Taḍsa udem-iw ay ass, ɛuhdeɣ-kem ur d-uɣaleɣ. Tanemmirt a Rabaḥ, tanemmirt tameqqrant. Alors, Rabaḥ isdukkel-it akk daɣen, c'est un animateur et c'est un artiste aussi. D yiwen i ɣ-izuznen, d yiwen i ixedmen aṭas n tmeɣriwin deg At Dwala. Tanemmirt a Rabaḥ, tanemmirt tameqqrant. Ah oui, oui, tura, donc, nessegri la cerise sur le gâteau, akken i s-qqaren. Ad nuɣal arma d ccix-nneɣ, Ccix Muḥ. Uqbel Muḥ a Rabaḥ. Ana. Illa yiwen, Maǧid Ḥaǧeb seg Wamsiwel. Asmi yettwanɣa, asmi yettwaɣder, ur d-neqqar ara yettwanɣa, xaṭer Meɛṭub Lwennas ur yettwanɣa ara. Ihi nniɣ-d, ilmend n 22 iseggasen ɣef asmi yettwaɣder, unaẓur ugrawliw acennay Meɛṭub Lwennas. Bɣiɣ ad as-rreɣ tajmilt, lukan akka d tamecṭuḥt, xas ulamma s kra imeslayen, imi ur nezmir ara, yeɛni, di lḥaqiqa, ur nezmir ara ad as-nerr tajmilt i Lwennas s sin imeslayen, neɣ s tlata imeslayen, neɣ s ssaɛa. Lameɛna, ad d-nefk, ad d-nini, walukan kan akkagi kra imeslayen ɣef wayen i yexdem, ɣef wayen i ɣ-d-yefka. U ncallah ad nili à la hauteur, u ad d-nini xersum ciṭṭaḥ kan akkagi seg wayen yuklal. Nekkini bu yecban ad cehdeɣ yeɛni ɣef yiman-iw. Meɛṭub Lwennas, je l'ai découvert di les années 80. Lliɣ d aqrur amecṭuḥ, j'étais enfant même. Asmi i sliɣ, sincèrement, il m'a beaucoup apprécié, sincèrement. Wehmeɣ deg wayen i d-yettawi, deg wayen i d-yewwi. Abeɛda taɣect-is, yeɛni taɣect-is, la voix-ines, imi il est hors du commun, ur tettemcabi ara ɣer tuɣac nniḍen. Xas ulamma llan icennayen nniḍen, teqbaylit, i d-yewwin, i ixedmen. Lameɛna, yesɛa Lwennas, yesɛa yiwet n lḥaǧa, ur tt-id-wwin ara wiyaḍ. U dɣa d ayagi i yelhan akk-nni. Ɣef annect-agi, imdanen ḥemmlen Lwennas Meɛṭub, u ɣef annect-agi i ten-nḥemmel akk nekkni. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ, yeɛni, yiwet si tesfifin-is i d-iɛejben mliḥ, nekkini bu yecban. U ma d cfiɣ mliḥ akka, waqila, ixdem-itt deg useggas-nni n 84, tin umi yeqqar A tarwa lḥif, neɣ di tezlit nniḍen yeqqar-as Monsieur le Président. Taɣect-agi, waqila d seg imezwura i d-iskecmen des arrangements. D'ailleurs, di lweqt-nni ulac win i d-yewwin ṣṣenf-nni i d-yewwi netta. Ihi ɣef wayagi, seg wass-nni, Lwennas Meɛṭub ikcem-iyi idammen-iw, am akken ikcem-iyi idammen-iw daɣen wiyaḍ nniḍen. Lameɛna ad d-yas wass ahat ad nehder fell-asen. Ass-agi imi ɣef Lwennas kan, ad d-nesbedd kan ɣef Lwennas. Bɣiɣ ad d-iniɣ Lwennas Meɛṭub mačči d acennay kan. Lwennas Meɛṭub d agrawliw. Lwennas Meɛṭub d yiwen i yefkan tarwiḥt-is i wakken ad tili tugdut, i wakken ad tili tlelli, i wakken ad tili tmunent n tmurt-agi, xaṭer tamurt-agi ur tesɛi ara timunent. On n'est pas indépendant. Sincèrement, l'Algérie n'est pas indépendante. Ttbut ɣef wayagi, lukan tamurt n Lezzayer d tamunent, elle a son indépendance, ur yettmettat ara Meɛṭub Lwennas. Ur yettwanɣa ara Meɛṭub Lwennas ass-agi, ass-agi Meɛṭub Lwennas mazal-it yid-neɣ. D wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ i iruḥen. Les nationalistes, les vrais nationalistes qui ont été tués par des lâches. Ihi nekkni ass-agi, ayen i d-nenna ɣef Lwennas drus, ayen i d-nehder fell-as drus, axaṭer mačči d ayen isehlen i wakken yiwen ad yefk tarwiḥt-is i wakken ad idiren wiyaḍ, i wakken ad nidir nekkni, i wakken ad tidir Lezzayer. Llan icennayen nniḍen ixedmen, lameɛna asmi tewweḍ ar tidet, ils ont pris leurs précautions. Jebden iman-nsen, xas ulamma ahat mačči s lebɣi-nsen. Ilaq ad teẓrem, i wakken ad tiliḍ, ad tefkeḍ tarwiḥt-ik, mačči d ayen isehlen. Lameɛna Meɛṭub Lwennas ixdem-it. D netta i k-iqqaren, neɛmed ad negrent tudrin, wamma ad yenger laṣel. Ihi, izwer tarwiḥt, izwer laṣel-is ɣef terwiḥt-is. D ayagi i zemreɣ ad t-id-iniɣ tura. Ncallah ad aɣ-tettunefk tegnit di teswiɛin nniḍen i wakken ad d-nemmeslay, ahat ugar n wayagi. Lameɛna uqbel ad kfuɣ ameslay, bɣiɣ akken ad wen-d-cnuɣ yiwet tezlit, ad tili di lxaṭer-nwen, d tajmilt. Muqleɣ-d uǧwen wussan, melmi giɣ leḥsan, ur d-ttaggareɣ weḥd-i. Ul-iw d ddnub-ik yeɛman, celxent-t s lemḥan, rẓiɣ ifer di lxali. Zzher-iw umi kkren yesɣan, ulac wi ten-iẓẓan, sseslaxen tugza lqayli. Lemmer di telhi twenza-m, ad tecbuḍ tizya-m, taseṭṭa-m ad terr tili. Rriɣ-as tebleḍ i wul, fket-iyi-t s wab-is yemmut. Lemmer ur kem-ẓriɣ axir, lemmer ur nemyehdir tilas iniɣ dayenni. Igenni ma d-ittɛemmir, iɣẓer iḥebbir, icem-ikem-id s usmekti. Nekk d uzzal ddnub-im d ddkir. Ijbed-iyi lḥir, fell-i kan i yettnadi. Ass-a tesɛiḍ mmi-m a lxir. Ma d nekk am ṭṭir, kuntiɣ-id tuntini. Rriɣ-as tebleḍ i wul, fket-iyi-t s wab-is yemmut. Ǧǧiɣ ul-iw yuli-t wadal, qqareɣ mazal am akken ad tdum temẓi-w. Ass-a mi ifat lḥal, ɣliɣ di tḥemmal, umsen akk idisan-iw. Ɣliɣ deg urebbi n ccwal. Xas lukan s feccal, ur d-tfeddu taṛwiḥt-iw. Fkiɣ i yiɛdawen awal. Rwiɣ timcukkal, ɣer lbir izedder ṣṣut-iw. Ɣer lbir izedder ṣṣut-iw, ma s ulac wa d-yeslan. Ɣer lbir izedder ṣṣut-iw, ma s ulac wa d-yeslan. Ccah, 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 ccah di ṛṛay-iw, amcum, amcum. Ccah, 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 ccah di ṛṛay-iw, amcum, amcum. D netta i yebɣan tigi. Ccah, ccah, di ṛṛay-iw amcum. D netta i yebɣan tigi. Yebra-yi ar wurti n lehmum. Yebra-yi ar wurti n lehmum. Megreɣ-d ddnub d ccḥani. Ya ḥlil, a ḥlil, a ḥlil, ma akka fell-i ara tdum. Ya ḥlil, a ḥlil, a ḥlil, ma akka fell-i ara tdum. Weḥceɣ tameddit sani. Ul-iw yebḍan ɣef sin ur nettxemmim, anda bas tebru tiyita. Yebɣa Ḥsen, yebɣa Lḥusin, ruḥen i sin, ǧǧan-t weḥd-s di ṛṛeḥma. Ay ul-iw yebḍan ɣef sin ur nettxemmim, anda bas tebru tiyita. Yebɣa lwerd, yebɣa lyasmin, qquren i sin, ǧǧan-t weḥd-s di ṣṣeḥra. Ay ul yellan d lḥamaq, d lweqt ad nbeddel tikli. Acḥal n ɣerb n ccerq, anta tamurt ur neǧǧi. Ay ul yellan d lḥamaq, d lweqt ad nbeddel tikli. Acḥal n ɣerb n ccerq, anta tamurt ur neǧǧi. Imezha yeɛwej yeɛreq isewweq, ula i daɣ iga ucali. Ǧǧiɣ d aleqqaq ay yectaq, ur yesɛi ḥedd lwali. Yebḍan ɣef sin ur nettxemmim, anda d as-tebru tiyita. Yebɣa Ḥsen, yebɣa Lḥusin, ruḥen i sin, Teǧǧa-t weḥd-s di ṛṛeḥma. Ɣef sin ur nettxemmim, anda tebru tiyita, lɣerwa, Yasmin, qurnisin, teǧǧa-t weḥd-s di ṣṣeḥra. Tafaqul d ṛṛay-iw ɣef wayen ur zmireɣ ara. Kkren-iyi-d d ixṣimen-iw, ddun-iyi-d di nneqma. Ay mtafaqul d ṛṛay-iw ɣef wayen ur zmireɣ ara. Kkren-iyi-d d ixṣimen-iw, ddun-iyi-d di nneqma. Tamrart tenɣem yiri-w s ufus-iw, ttcuddeɣ akken ur tfessi ara. Ad ssiɣireɣ iman-iw s lebɣi-w, wid ur di-terri tmara. Bḍan ɣef sin ur nettxemmim, anda tebru tiyita. Ḥsen Lḥusin ruḥen-i sin, teǧǧa-t weḥd-s di ṛṛeḥma. Ɣef sin ur nettxemmim, anda tebru tiyita. Yasmin qurnisin, teǧǧa-t weḥd-s di ṣṣeḥra. Tanemmirt a ccix, tanemmirt a Muḥ. Saḥit, merci, merci beaucoup. C'est comme ça. Ayen igerrzen. Et merci pour l'événement, merci pour l'organisation de cette soirée, de cet événement. Et ad yerḥem Rebbi Lwennas. Yeɛṭikum ṣṣaḥa, am kenwi, am Rabaḥ, am wigad akk yesqerdcen akk lecɣal-agi irkelli, i organizin akk. Yeɛṭik ṣṣaḥa Muḥ, aṭas, aṭas. Je suis vraiment content que tu sois là. Yeɛṭikum ṣṣaḥa, بارك الله. Ah oui. Devoir, wanda ma. Ah oui, tu as beaucoup de mérite. Alors, ur nruḥ ara des choses comme ça, mačči d aqbayli. Yeɛṭik ṣṣaḥa, oui. Lwennas, il est mort pour nous. Manaka, oui. Yeɛṭikum ṣṣaḥa, qqimet di lehna, ǧaw lehna. Tanemmirt a Muḥ, qqimet di lehna. Tanemmirt akk i wigad akk yellan gar-aneɣ. Tanemmirt i Karim Beccar, tanemmirt i Kamal Saɛmur, tanemmirt i Kamal Saɛmur. Ad yerḥem Rebbi wigad ulac gar-aneɣ, am Rabeḥ Berkayen, am Muḥ Ɛacur. Tanemmirt i Ḥamid Meɛtub, tanemmirt i Rabeḥ Lutis, tanemmirt i Merzuq Leɛṭari surtout, i ɣ-ildin tiwwura n uxxam-is i wakken ad tgerrez l'émission-agi. Tanemmirt i Saɛid Xazem, tanemmirt i Muḥ Smaɛil, tanemmirt i Zeddak Racid, tanemmirt i Meẓyan Ǧuder, tanemmirt i Ɛebderreḥman Halit. Daɣen ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma i Muḥ Hennad, Lɛekrim Ḥamid. Tanemmirt i Tanemmirt n ṣṣbeḥ, tanemmirt i Ḥamid Irabaḥ i d-iswejden, i ixedmen, i iqedcen. Akken twalam di tedwilt-agi, yal yiwen yefka-d tinigit-is, yal yiwen iɣenna-d taɣect i wakken ad tt-yehdu akka i wigad akk iḥemmlen Lwennas Meɛtub. Mazal ussan, mazal wigad icennayen ahat ur nesteqsa ara, axaṭer l'internet di tmurt cwiya kan. C'est que ilaq ad naf isufar i wakken-nni ad gerrzent akka tedwilin akka ar zdat. Mazal icennayen nniḍen, mazal wigad ara nesteqsi, mazal wigad ɣef iga nnadi, ur nettaǧǧa yal amkan i wakken yal yiwen ad d-yefk tinigit-is ɣef Lwennas Meɛtub. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen. Ay icewwel lebḥer-iw ilu, ay icewwel lebḥer-iw ilu. Kul ass ad ttṛaǧuɣ nnuba-w ad d-ḥlelli. Leɛyub deg-sen ttɛummuɣ, leɛyub deg-sen ttɛummuɣ, ay ggummaɣ ad ten-mḥuɣ, ay ugiɣ-ten bɣan-iyi. Ay siwa Ṛebbi ma ara ḥkuɣ, a siwa Ṛebbi ma ara ḥkuɣ, ay amar ad ḥluɣ. Ad t-rreɣ i uɛdaw d isfi. Ay.